Гьали муна бу айтагъан гьадисибиз 304. عن أنس رضي الله عنه قال. Анас асгьаба, Пайхаммаргъа 10 йыл таймай янында къуллукъ этип тургъан, о айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болду أحسن الناس, инсанланы инг де яхшысы. وأجود الناس, инсанланы инг де чомарты деп айта. Гёресен. وأشجع الناس, инсанланы инг де гючлюсю деп айта. Иш ерине етишген заманда: «Ай, мен молламан, мен къадиммен, барыгъыз гьали шонда, къалмагъарын токътатып гелигиз», — деп, мунда межитде къычырып, къыргъа чыкъгъанда бир шав йимик турма тарыкъ тюгюл. Къадиммусан, имаммусан, киммусанг да, ортасына ярып гирме герексен. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къара. ولقد فزع أهل المدينة. Анас айта: бир гюн Мадина агьлулар къоркъду дей. Бир гече вакъти оьзю де. ذات ليلة. فانطلق الناس قبل الصوت. Шо бир, гьали газ бир къатыл алса нечик бола? Шо тавушгъа багъып адамлар, Мадина агьлулар тербенди дей. Не иш бар экен, не бар экен? Яда бир чапгъын этип гелген асгери бармы? فاستقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم قد سبق الناس إلى الصوت. Пайхаммар онда барып, о яп-янгыз оьзю къайтып гелип тура болгъан. Адамлар барып гелгенче о ерге. وهو يقول, айтма да айта эди: لن تراعوا، لن تراعوا. Къоркъмагъыз, къоркъмагъыз деп айтып, къара, биринчилей чапгъан. Гьатта оьзю минген ат уьстюнде бу, не деп айта, недир бу, тутагъан затлар, югенлерми? Уьстюндеги бир заты да болмагъан. Гьа? Атылып шогъар Пайхаммар минип, асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, о бир чапмайгъан, бир тынгламайгъан ат эди чи», — деген. Пайхаммарны баракатындан, нече сюемсен, шондан сонг чабагъан да болгъан, юрюген де болгъан шо ат. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам минмек булан. Муна гьана баракат деген зат. О да Пайхаммарны гьадислеринде асгьабалар кёп гёрген зат. وهو على فرس لأبي طلحة عري. О Аби Талгьа деген асгьабаны аты деп айта, عري, ялан. Ай, бир заты да ёкъ атны. ما عليه سرج وفي عنقه السيف. Пайхаммар алайгьиссалам къылыч да тутуп чапгъан деп айта. فقال: لقد وجدته بحرا, деген. إنه لبحر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я, бу атны нече де бек юрюйген ат тапдым», — деген. О юрюйген ат болмагъан сёз. وذلك ببركة النبي. Шо да Пайхаммарны баракатындан деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам игитликге бакъгъан якъда. والحمد لله رب العالمين.